manalp mu king bangin, mangalagul man ing alun, e ka lumug malumug, aku ing Ginu mu, atyu ku siping mu. E ka tatakut, e ka kakaluk, atyu ku siping mu, siglan mu. E ka tatakut, e ka kakaluk, atyu ku siping mu, siglan mu. Dalanan mapanganib, e ka malilig mibalik, lakwan na ka man ning sabla, e ka lungkut, akung bara, aku ing Ginu mu, atyu ku siping mu. E ka tatakut, e ka kakaluk, atyu ku siping mu, siglan mu. E ka tatakut, e ka kakaluk, atyu ku siping mu, siglan mu. E ka tatakut, e ka kakaluk. Siping mu, lub mu, siglaran mu. E ka tatakut, e ka kakaruk. Atyu ku siping mu, lub mu, siglaran mu. Sika ngan ing Dios ning angin, e ka manapul king bangin, mangaragul man ing alun, e ka lumug malumug. Aku ing Ginu mu, atyu ku siping mu. E ka tatakut, e ka kakaruk. Atyu ku siping mu, lub mu, siglaran mu. E ka tatakut, e ka kakaruk. Atyu ku siping mu, lub mu, siglaran mu. Dalan at mapanganib, e ka malilig mibalik, lakwan na ka man ning sabla, e ka lungkut, akung bala. Pangaijan taya ing orasyun, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Ya nasa. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ani ku alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anting king kasmung amanu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ing Divino Verbo, mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran na bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Ya nasa. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios ning kaladua mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie. Alang-alang sa pu iti king Ginu mi muring Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Espiritu Santo. Ya nasa. Ilang balayan a mitipun para kaniting kapagmasusyan, pakisabi mi pu na isulud yu la pung masalese ing kekayung face mask anggang mayari ya pu ing misa. At agkatan la pu reng malda na makiabe tamu pung makibat kareng dalit, panalangin at kanta kabang magmisa. Dakal pung salamat. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mitipun tamu pu ngeni ba tayang samban, purian at pasalamatan ing malugud at mapamakalulung Dios. Kaniting Santa Misa, pasalamat la pu deng makatuki. Para king kapasalamatan da pu di Engineer Peter Nepomuceno and family, William Yao, the family of the late Felicidad Manansala, Waldorf and Rosal family, Helen San Pablo, Florentina Alves, Adir David, Zenaida David, Felipe Dantes, Hilaria Dantes, Edita Yalong, Divina David. Para king aldo anibersaryo ning karelang kebaitan, Joel Mongcal, Patricia Joy Carballo, Gadiel Mateos Agabon, Janet Galapon, Corazon Cayabyab, Aliana Chapaco, Joanne Henson. Para king kayadwanan da't pamanantabe ning Banal a Espiritu kareng families and friends of Father Nolly, Father Meg, Father Mark, and Father Marvin, HRP staff and mandated organizations, Mario Trinidad Lazatin and family, Rodolfo and Vice Governor Lilia Nanay Pineda and family, Governor Dennis and Yoli Pineda and family, Rosel Pineda, Sel Puno, Cecilia and Miguel de Castro, Alan and Edna Vitug and family, Lincoln Baluyot and family, Holy Angel University Community, Sofia Paredes, Imang Auring Between and family, Olivia Balatbat, Grace Santa Ana, Joel Santa Ana, Juan Jose Santa Ana, Noel Mananquil, Josephine Gonzalez, Marian Mananquil, Evangelina Mananquil, May Ann Aquino, Eliana and Joaquin, Patty Gollier and family. Para king kapaldanan pamikakatawan ampong espiritual nang Pope Francis, Joy Espino and children, for good health and protection of Imang Auring Bituin and family, Kyle Coro, Seni Capili and family, Norma Manaloto and family, Herminia Narciso and family, Ruben and Rosita Maño and family, Genoveva Manansala and family, Carmelita Aison and family, Gabby and Julie Fabella, Kay and Javi Diaz, Cara Fabella and Greg Smith, Alex and Ler Paras and family, June, Mel, Abigail Ramirez, Ferdinand, Vicky, Cesar Ramirez, Adrian and Edita Gonzalez and family, Lou Bituin and family, Rona Silva and family, Arlinda Epino and family, Rita and Ralph Soto and family, Lucy and Gary Tucker and family, Sister Mirna Salas, Ross and Bob Demigilio, Jody and Sirihanco, Tracy and Steph Tanijaja, Sheena Sue and Stanley Kim, Bernardita Reyes, Nini and Joey Dimen, Beth Taylor, Sel Llaguno, para king successful surgery nang Adeluisio Chotwico, para king malalaguang kapaldanan dari Roberto Rayos Rosal, Helen Rosal San Pablo, and Lawrence Rosal San Pablo, Constancia Rosal Pamintuan, Richie and Rima Pablo, Imang Auring Bituin, Lourdes Guadamor, Aurora Cosme, Gertrudes Pineda, Esmeralda Macalino, Renato M. Panganiban, Maria Antonio, Narciso Reyes, Mylene Palo, Adela Conese, at ding sablang masakit, Chan Chan Heng, Leti Zebede Yap. Ganakan tala naman ding kaluguran tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Teresita Wilkerson, Leopoldo and Aurora Nepomuceno Valdez, Dr. PJ Nepomuceno, Carmelo and Concepcion Nepomuceno, Romarico and Patricia Henson, Monsignor Cosme Bituin, Monsignor Andres Bituin, Policarpio Bituin, Jose Joaquina Bituin, Antonio Dizon Sr., Lourdes Dizon, Virgilio Narciso, Merardo Miranda, Aaron Sequilion, Dioscoro Sr. and Lucila Ramirez, Roman and Elena Viray, Ricardo Sr. and Eusebia Ramirez, Gloria, Roan Ramirez, Dioscoro Jr., Diosdado, Nerio, Edgar Ramirez, Manolo Dizon, Aurea Montalvo, Arnedo Pangan, Deden Mulyadi, Annie Mirawan, Lucia Fungo, Andrea Olivia, Adrian David, Arnel David, Benedicto David, Melinda Pelayo, Mariam and Maisel Wong Gonzalez, Rodrigo Wong Gonzalez II, Alfonso Wong, Emilia and Santiago Gonzalez, Francisco and Francisca de Choco, Alfredo Chow, Chua Tang Eng, Yao Bun Keng, Mame Yeng, Edward Yao, Santiago Thay, Antonia Reyes, Maximo Chow, Cecilia, Raquel, Zenaida, Feliciana, Rodale Olea, Reynaldo Reyes, Herminia Reyes, Chito Reyes, Teresita Camaya, Teresita Punzalan, Fernanda Camaya, Felipe Buan Jr., Rosenda Malig, Elvira Dizon, Zeth Alarde, Apung Bising Pinlac, Benjamin Canlas, Roberta Wong Malyari, souls nearest the gates of heaven, Manolito Gueco and Wilhelmina Polumbarit, Carlito and Nicolasa Pineda, Blesilda Yabut, Ronald Arisco, Dennis Ferrer, Francisco Sun, Flora Sun, Felipe Tan, Primitiva Tan, Angelito Tan, Pablo Espiritu, Lucia Espiritu, Juanita Espiritu, Anita Ocampo, Gertrudes David, Venancio David, Angelita David, Ricardo Bermudo, Victorio Bermudo, Leocadia Bermudo, Estrella del Rosario Castro, Nikki Agabon, Regina Dantes, Jessica Sunga, Mercedes Elio, Carmelita and Jose Chito, Joseph Chito, Jojo Ugalino, Avelino Tuazon, Francisco Tuazon, Armando Mercado, Teodolfo Sarmiento, Mercedes Catli, Oscar Mondejar, Marcelina Mondejar, Rene Boy Mondejar, Leonardo Dizon, Josefa Dizon, Bienvenido Tadeo, Emilio Canlas, Francisco Canlas, Rosario Ocampo, George Escalona, Demetria Villanueva, Placido Bognot, Sofronio Galapon Sr., Valerio Galapon, Nieves Galapon, Lilia Bondoc, Domingo Bondoc Sr., Leoncia Bondoc, Johnny and Lilia Uy, John Joseph Uy, Mark Oliver Cruz, Natividad, Pacifica, Fausta, Maria Garcia, Rodelia Manulit, Efren Manulit, Vivian Macapinlac, Maria Macapinlac, Tess Dungca, Lucio Garcia, Elpidio Manlutak, Saturnino and Gliceria Singian, Angelito Lobo, Emeterio Paras, Marites Paras, Elizel Joy Patriarca, Juanito Santos. Pangadi tala ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu i Reberendo Padre Mark Christopher M. De Leon. O pusung mal, o pusung nuan, o pusung malugud, gawan mu pu ring pusu ming kalupa ning keka. Pusu nang Jesus, pusung mapagnunus, tingiran mu sana ing kekeng aus. Pusu nang Jesus, pusung mapagnunus, tingiran mu sana ing kekeng aus. Anting metung a balayan ning Dios, makatipun tamu king lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Mekapakikasundu tamu king Dios, kapamilatan ning kamatayan ning keyang Anak. Ing masayang kapanaligan king Dios, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, kaniting kayaldawan, pagmasusyan taya ing solemnidad ning kabanal-banalan a pusu nang Jesus. Panalangin tamu at aduan king Dios na sana ding pusu tamu iyulma at pakiwangis ne ning Apung Ginu agpang king keyang pusu, pusung mamu, mapagkumbaba, at masagling mamatawad. Uling e meging sapat ing lugud tamu king Ginung Jesus at karing para tang tau, aduan tamu ing kapatawaran ning Dios, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ginung Jesus, babangun mu kami king bayung bie, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginung Jesus, patawaran mo ring kekaming kasalanan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, pakanan mu kami king kekang katawan at daya, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, sasamban da ka, paligayan da ka, pasalamatan da ka, pauli ning maula mung ligaya, Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, Ginung Anak a Bugtung, Jesucristo, Ginung Dios, Kordero ning Dios, Anak ning Ibpa. Ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Ikang milalako king kasalanan ning yatu, tanggapan mu ing dalangin mi, tanggapan mu ing dalangin mi. Ikang makalukluk king wanan ning Ibpa, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Uling ikang bukud ing kabanal-banalan, ikang bukud Ginu, ikang bukud kakatas-katasan, Jesucristo, kagum ning Banal a Espiritu, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. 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 Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, magtamasa kami karing kalam ning lugud a tinggap ming sisibul king pusu nang Jesus a kekang Anak. Ibuklat mu sa ring pusu mi, ban makapakirake kami king keyang bie, at isundu mu ke sanang panuanan king keyang lugud. Iti ngan aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Aku ing Ginung Dios, sasabian ku kekayu, king aku ing lumingap karing tupa ku at ingatan ku la. Nung makananu lang panintunan ning pastul ding tupang misalbag, at kaybat tipunan na la, makanyan mu naman ing kanakung daptan. Kuanan ku la karing miyayaliwang lugal, nung nu la mikalat kanitang aldo ning dulum at kasiran. Ilako ku la karing bansa da ring dayuan, tipunan ku lang miyabe-yabe, at ibalik ku la king sarili rang bansa. Tairan ku lang magbalik karing bunduk at karing batis na ning Israel, at idala ku la karing pastulan a mangalabung. Paintulutan ku lang manyibsiban king sagiwang dikut karing bunduk at kapatagan, karing sablang malabung a pipagpastulan ning bansang Israel. Aku mismu ing maging pastul da ring kanakung tupa, at panintulan ku lang lugal a pipagpainawan da. Aku ing Ginung Dios ing magsalita. Panintunan ku la retang mebating, ibalik ku la retang melili. Uluan ku la ring mesugat, at pakayapun ku la retang ating sakit. Dapot, paten ku la retang mataba at masikan. Uling aku, metung kung pastul a darapat ketang matulid. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? King dikut a malabung, karin na ku papagpainawan, at king makapasno nang danuman, karin na ku daralan, pagkaluban na kung bayung sikanan. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Tatarian na ku king dalan ning katuliran, agpang king kayang pangaku. Agyang kareng libis a mapanganib, karin ku dumalan. E ku dumanu balang, uling ika ing kakung katambayan, ing pamarug mu't tukud, ilang kakung babie sikanan lub. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Misasadya kang pamangan arapan ku, king mismung akakit da ring kasalan ku. Buntuk ku king laru ke yayang lalangyan, tula ku e makanyan-kanyan. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Pawan ing kayapan at lugud ing mantabe kanaku kabang mabie ku, at king bale ning Ginu manuknangan ku king kapilan pa man. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Tigtug na ning Dios ing keyang lugud karing pusu tamu, king kapamilatan na ning Espiritu Santo, a pagkalub na ning Dios kekatamu. Uling kanitang kasulukuyan tamung alang akarapat, king panaun a tildu na ning Dios, mete ya i Kristo para karing taung makasalanan. E mayan king ninuman ing paimate ya alang-alang mu king metung a taung makatuliran. Mekad, para king metung a taung mayap, ating bisang paisubu agyang king kamatayan. Dapot, mete ya i Kristo para kekatamu, kanitang makasalanan tamu pa. At iti patunayan na king kaluguran na katamu ning Dios. Anti na ning ngening milapit tana king Dios, king kapamilatan ning kamatayan nang Kristo, e kasi lalu tamung asisiguru king ya, iligtas na katamu king kasbu na ning Dios. Kanitang milabas, meging kasalang na katamu ning Dios, dapot milapit tamu keya, king kapamilatan nang kamatayan ning keyang Anak. Ngening metanggap tana king Dios, lalu tamung ayasahan ing miligtas king kapamilatan na ning bie nang Kristo. Aliwa mu yan, magsaya tamu king Dios king kapamilatan ning Ginu tamung Jesucristo, uling kapamilatan na, meging kakaluguran na katamu ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aku ing mayap a pastul, ngana ning Ginu. Balu ku la ring tupa ku, at ding kaku, balu ra ku. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Selita neng Jesus iting talimhaga karing Pariseo at karing eskriba. Ono mong ing metung kekayu, atin yang dinalan a tupa at kebatingan yang metung kareni, nanu ing daptan na? Lakwan na la ring 99 king pastulan at panintunan ne ing mewala agyang e ne akit, anggang e ne akit. At nung akit na ne, masaya neng pusanan karing pago na at tiyuli ne. Kaybat kumbira na la ngan ding kaluguran na at kasiping bale. Sabian na karela, "Matula kung tutu uling ikit ke ing tupa kung mebating. Munta kayu keni, magsaya tamu." Sasabian ku kekayu, makanyan mu namang mikamaygit a kasayahan karin banua, uli na ning makasalanan a sisisit painggulut king keyang kasalanan, kesa karing 99 a banal a e kailangan sumisi. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. King lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Espiritu Santo. Metung pu kareng lagi dang kukutang potang ating ordinasyun pari, lalu na king kekatamung arkidiosesis, ating tuki-tuking anam a meordinan pari, king mapilan mung Domingo, ating metung coming soon ya pa, bandang June 28, king manibaug. Nung mapansinan yu la, kareng balang ordinasyun, e pwedeng alang gagaga. At potang atin nang gagaga, makaramdam ka kareng pari, sura mo, tuknang kang gagaga. At madalas, kareng namang aliwa, agad dang sabian, "Ot makanita?" Potang ordination, o lalu na potang kaulan no ning bayung meordin deng keyang pengari, mangaga ya. At potang makanita, karin mu akit nung makananu ya magobra ing lugud na ning Dios. Uling ing keyang lugud, migit ya kesa ketang lugud a balu tamung ibie. Ing keyang lugud, migit ya kesa ketang balu tamu nung makananu at bisa tamung mamatawad. Ing keyang lugud, migit ya pa king kekatamung pangatau. Kaya pakamalan kung balayan ning Dios, o yan ing mayap a balita at paganaka kekatamu ngan kaniting kayaldawan. Ating Dios a mamu at malugud. At ing keyang gagamitan a pialimbawanan, metung a pastul. Pastul a makasadyang manintun ketang metung a mawawala at magwalang tupa. Pastul na e mipaindatun anggat e ne akit, abalik at akaul pasibayu ing tupang mebating. Uling para king pastul, kulang ing keyang lugud anggat ating mababating. Magkulangan ing keyang kapatawaran anggat e ne apapakit, e na apapraktis ing tune pamamatawad. Uling ing tune mamatawad, e ya mananam sukal lub. At migit king sabla, antimong pastul, potang ikit ne ing magwala at mebating a tupa, aliwa itang kasalanan ing keyang babalikdan. Ing keyang babalikdan, apin itang keyang kayapan. O yan ing mumunang paganaka, atin tamung mayap a pastul, atin tamung Ginu a malam, mamu, at mapamatawad. Kadua, agad da mung sabian at nung pansinan yu pu, deng images da ring Good Shepherd, atin yang lagi-laging tatalnan a pastul. Atin ketang pago na bubuat ne makanyan, at atin itang tatalnan neng malapit king pusu na. Sabi da, antimong metung a pastul potang ing metung a tupa mebating ya, potang ikit ne, palduan neng misan. At potang pildu ne, mapile ya. So, intentionally ita. Bakit gagawa ne ita? Bang kanita itang tupa mipalapit ya king pastul. Uling pibekut-bekut ne, tatalnan, malapit king pusu na. Anti na mung sasabian ning pastul, "My heart beats for you, and hopefully you will feel the warmth of my love. Hopefully you will understand why I did that to you." And lastly, potang kinayap, mibawi ya sikanan ing tupa, e na na isipan, e na na burianan, mikawani ya pa king keyang pastul. Uling ing pusu na, megi neng malapit at kalupa ning keyang pastul. O yan ing mayap a balita para kekatamu ngan. At sana, kaniting kayaldawan, kabang pagselebran taya ing solemnidad ning kabanal-banalan a pusu nang Jesus, ya mu naman yan ing kekatamung maging panalangin. Na sakali mang mipalaut tamu lub king Ginu, ing kekatamung mayap a pastul, potang palduan na katamu, e tamu mananam sukal lub kaya. Potang mipapasakitan, misasakitan, at magkasakit king bie, e tamu sana isipan na parusa ita. Uling ing Dios, agyang kapilan, e na katamu parusan. Detang kasakitan, detang problema, apin sana reta ring kekatamung maging paganaka, ban lumapit, pabuat, at pakaul keya. Uling anting mayap a pastul, manintun, panintunan na detang magwala. At magbalik tamu ketang kukwentu ku. Total, dakal naman ordination this year, anam la. O bakit makanita? Itang metung, makasakab ya pa, gagaga ne. Balamu ating ayun. Akit me mag-vibrate yang kakanyan. Anyang kaulan de, deng e gana-gana kumaul, vibrate la naman. At detang aliwa, kunwari pulis-pulis ang bagya. Nung pakalawe mu lang, mangaga, pangasura da. Sige na mu, ninu waring e ginaga kekayu na mas malagu kayu ampong masanting kayung gagaga? Di ba, ala? Pero agyang makananu ka kasura, makananu ka kagaga, ing panandaman aliwa. Ing panandam apin tang Ulit-ulitan mung kukutang, nanu kayang criteria ning Apung Ginu ot pinili na ku? Bista man dakal ku kasalanan, dakal ku kakulangan, pero oyni, atsu ya pa rin, e na ku likuan, e na ku lakuan, panibalan na ku pang mabayat a responsibilidad. At potang makanita na, gagaga na, agaganaka ku nyang me-ordain ku. Nyang aku kanta, sabi ku, "Real men do not cry." So, tagang pigil-pigilan ku kanta. Asna palang kasakit king pusu, potang pigil-pigilan mu tang luang papatak, tang ume neng patak, bawian me makanyan. Pero nyang ikit ke i bapa ku, anyang kaulan na naku, itang bapa ku pasimpli ya. Atin ya pang pa right side, left side, down side, up side. Ot anyang mitugma ke lawe, mipangaga kami. Anyang kaulan na ku, mangaga ku, mangaga. Tapos, metung a e ku akalingwan a sinabi na, "Tandanan mu, ana, king bie antimong pari, masakit, pero e na ka pabren ning Apung Ginu. Dakal ka pagdalanan, pero tandanan mu, pastul yang mamaldu, pero e na ka lakuan. Tandanan mu, ana, king bie, dakal matula, dakal ali, pero sana, king katataulian, pasalamat ka pa rin kaya. Kalupa ning makananu kang pasalamat kaniting kayaldawan." King lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Ipasyag tamu ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios. Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Pakamalan kung kapatad, manalangin tamu king Ibpa ning pakalulu at king Dios ning sablang pamamatula, a mibuklat para kekatamu king pusu nang Jesus, karing anggang pibandian ning lugud. Nga tamung sumabi keya, "Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami." Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Para king banal a Ibpa, para king obispo at ding sablang pastul ding kaladua, masigasig la sanang magobra para king pagarian ning Dios keti king yatu, kambe ning maragul at lugud at lubusan a pamagtagulali, ipanalangin ta king Ginu. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Para karing sablang pari at para karing sablang relihiyoso, ikosagra ra sana ing kabilugan dang bie king sagradung pusu nang Jesus, ing sentru ning dibinung lugud a mikatawan tau, ipanalangin ta king Ginu. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Para kareng kekatamung pamilya, bang ding sabla rang galame akua rang atalus ing lugud nang Jesus king balang metung karela, at mibie-bie la king tune lugud at pamanintindi king metung at metung, ipanalangin ta king Ginu. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Para kekatamu ngan makatipun keti king lugud nang Jesus, ba tamung akamtan ing tetagan sumisi kareng kekatamung kasalanan at akit ing lugud, bang gawang kapamarayan para kareng palpikasala, ipanalangin ta king Ginu. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, sinugat mi ya ing pusu nang Jesus a kekang Anak, dapot pagdala na keng kapatawaran at grasya. Saupan mu kaming patutu king pasalamat ning lugud at gawang kapamarayan para karing kekaming kasalanan, kapamilatan na mu naman ning pusu nang Jesus a Anak mu at Ginu mi. Amen. Pusu nang Jesus, waga ning lugud, king babo ning krus, karin meulus, lugud na lugud, alang kaparis, makasalanan, kinabus na ya. Pusu nang Jesus, turuan mu ku, pusung milablab, lugud ning Dios. Pusu nang Jesus, pusung migdusa, gawan meng kaku, pusu nang Jesus. Pusu nang Jesus, turuan mu ku, pusung milablab, lugud ning Dios. Pusu nang Jesus, pusung migdusa, gawan meng kaku, pusu nang Jesus. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Ginu, lawan me ing pusu nang Kristong kekang Anak, a mitmung lugud kekami. King uli ning keyang lugud, tanggapan me iting Eukaristia at patawaran mu la ring kekaming kasalanan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ing lugud nang dakila ya ing meging dalan para idaun na ing keyang sarili alang-alang king kaligtasan mi. Inya mitas yang makapaku king krus, ibat king tagiliran nang metandus, king sundang minagus ing daya at danum, at kapamilatan na niti, mayayaninag ya ing kekang Iglesia. Ing Iglesia mu ya pin ing meto yatu, at tinanggap king pusu ning kekang Anak, pusung pagsakdalan da ring tau, pauli ning lugud na. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at ngamingan magkanta. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya, banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya, mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, banua't yatu mitmu, king kekang ligaya, Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya, banal, banal, banal ka Ginu. Dios kang mayupaya, mapalad ya, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Banal, banal, banal ka Ginu. Dios kang mayupaya, banal, banal, banal ka Ginu. Dios kang mayupaya. O mapamakalulung Ibpa, lalapit kami keka kambe ning kapurian ampon kapasalamatan. Ipanigapu at pagparalampu mi keka, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu ampon Ginu mi, ing tanggapan mu la at bendisyunan deting banal ampon malinis a sakripisyung daraun mi keka. Daraun mi la keka munang-muna, para king banal mung kapulungan Katolika, ingatan ampon alalayan mu, pagkaluban meng kapayapan ampon pamisanmetung king meto yatu. Daraun mi la para king talasuyu mu, i Francisco ing Papa mi, para kang Florentino ing Obispo mi, i Pasiano a kekaming Obispo Emerito, i Among Noli a kekaming Kura Paroko, kayantabe nang Among Elmer at Among Marvin, at kambe ring sablang mimingat ampon mituturu king kasalpantayanan Katoliko a miraras kekami ibat karing apostol. O Ginu, ganakan me ing banal a kapulungan mu, lalung-lalu na ring talasuyu mu a ngeni kekami panalangin. Ganakan mu la, at ganakan mu kami, ikaming sablang keti makatipun arapan mu. Balu mu pin nung nu anti katatag ing pamanyalpantaya mi keka, at ing pamagtagulaling mi karing sarili mi keka. Daraun mi ya iting ain ning kapurian, para karing sarili mi, at para karing sablang mal kekami. Manalangin kami keka, O Dios alang angga, mabie ampon tune, para king kaligtasan, kanwanan, ampon ikasaplala mi. Kagum ning banal a kapulungan, parangalan ampon gaganakan mi ya lalung-lalu na ing maligaya ampon nuan a kapilan man Virgen Maria, Indu nang Jesucristong Dios ampon Ginu mi, ing Reyna ning Santisimo Rosario La Naval de Angeles, kambe na San Jose, ing banal at kalinis-linisan nang esposo, ding banal a apostol ampon martir, di Pedro at Pablo, Andres, Tiago at Juan, Tomas, Tiago, Felipe, Bartolome, Mateo, Simon, at Judas Tadeo, di Lino, Cleto, Clemente, Sixto, Cornelio, Cipriano, Lorenzo, Crisogono, Juan at Pablo, Cosme at Damian. At kambe ring sablang banal, king uli ning merito ampon panalangin da, nabangnan mi sana ing manatili mung saup ampon pamanampun. Bendisyunan ampon mayapan me iting ain mi, at karapat-dapat ya sana matanggap keka, ain king Espiritu ampon king katutuan, bustan mung para kekami, maging katawan ampon daya ne ning Anak mung kalugud-lugud, Jesucristong Ginu mi. At tatandanan mi pa itang aldo bayu ing pamailasan na, kinua ne ing tinape karing banal ampon kagalang-galangan nang gamat. At tinalanga ya banua keka, o Ibpa a lubus mayupaya, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, karing banal ampon kagalang-galangan nang gamat. Pasibayu, pepasalamatan na ka't pinuri. Dinwang ne karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan, minum kayu kaniti. Uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Maula ya ing misteryo ning kasalpantayanan. King kamatayan mu nilupig mu ing kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Inya ngeni, O Ginung Dios, pagmasusyan mi ya ing pamigaganaka kang Kristong Anak mu, ikaming kapulungan mu ampon talasuyu mu, gaganakan mi ing pamailasan na, ing pangasubli nang mebie, at ing pamaitas na king ligaya, at ibat karing dakal a pigkalub mung kalam kekami, iting banal ampon ganap a sakrifisyo, ing tinape ning bie ampon ing kalis ning alang anggang kaligtasan. Mayapan mu la reting yampang mi, tanggapan mu la antimo nung makananu mu lang tinggap ding ain ning tapat mung alipan i Abel. Itang sakrifisyu nang Abraham, ing ibpa mi king kasalpantayanan, at ing tinape ampon alak a dinaun ning pari mu i Melkisedek. O Dios a lubus mayupaya, ipanigapu mi, itubud me ing anghel mu ban idala ne iting ain king banal mung altar karin banua, ban kanita ikaming sablang tanggap king banal a katawan ampon daya ning Anak mu kaniting altar, mikatmuan kami king sablang grasya ampon kanuanan. O Ginu, ganakan mu la ring alipan mung minuna nang miglakbe kekami, lalu na retang minuna na pauli na ning COVID-19 virus, mitatakan king tanda ning kasalpantayanan a painawa na king katahimikan, lalung-lalu na ring kekaming pakamalan a miyangu na bie a kekami panalangin. O Ginu, pagparalampu mi king kareting meyangu bie at karing sablang pepainawa na kang Kristo, pagkalam mu la sanang kasingawan, sala ampon kapayapan. Ikami man talasuyu mung makasalanan, manalig king alang anggang pakalulu mu. O Ginu, panigapu mi, pagkalam mu kekami ing dake at kametungan ding banal mung apostol ampon martir, kang Juan a talapaminyag, Esteban, Matias, Bernabe, Ignacio, Alejandro, Marcelino, Pedro, Felicidad, Perpetua, Agueda, Lucia, Ines, Cecilia, Anastasia, at karing sablang banal, miyanib kami sana karela, e king uli ning nanumang pangaintuliran mi, nune king uli ning maulang kapatawaran mu. King uli nang Kristong Ginu mi, ampat kapamilatan na, babie mu la reting sablang bage mayap, bibiayan ampon pagkalub kekami. King kapamilatan na, kambe na ampon keya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, manggaman king alang angga. Amen, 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 amen. Ngeni manalangin tamu mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa kareng manung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa ming atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mu ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabius kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang na mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan na lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ing kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan ampon pisanmetungan me agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. King Espiritu nang Kristong sinubling mebie, ibie taya king metung at metung ing tanda ning kapayapan. kasalanan ning yatu, pakaluluan, pakaluluan, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan, pakaluluan, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyoring banal a kalam ning Dios para king banal a balayan na, lumapit kayu ban tanggapan la kambe ning kapurian ampon kapasalamatan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan nang Kristo. Amen. Paganaka pu para king organisadung pamakinabang, ing pari o EMDC ing lumapit kekayu, inya manatili kayu pu kareng pwestu yu. Para karetang makasadyang tanggap king banal a pamakinabang, manatili kayung makatalakad at yatyat la ring palad o gamat. Para karetang e tanggap, malyari ta pung lukluk o siklaud king panalangin. Ala na pung magsalita kabang makinabang. Salamat pu. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening pinandit e ra ka tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Keka Ginu, maukup, keka, O Dios, maukup, keka Ginu, maukup, keka, O Dios, maukup. Dios, ika ing Dios kung munag, ba ikang panintunan ku. Waring gabun kung mengau, ikang pagdulapan ku. Keka Ginu, maukup, keka, O Dios, maukup, keka Ginu, maukup, keka, O Dios, maukup. King bale mu pigunaman ku, upaya at ligaya mu. Lugud mu maigit ka king bie, parati ra kang purian. Keka Ginu, maukup, keka, O Dios, maukup, Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, katmuan na ke sanang lugud niting sakramento, ilapit na kami kang Kristong kekang Anak, at saupan na kaming makakilala keya karing kapara ming tau. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud tamu pu para king Oratio Imperata. Mapamakalulu at mapaglunus a Ibpa, aminan mi la ring kasalanan mi at mapakumbaba kaming lalapit keka, manintun kapatawaran at bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Ban aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mu kami king lugud at king kapamilatan ning manulu mung gamat. Itabi mu ing takut at sakit at kamatayan. Ibalik mu ing kapanayan mi at pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi. Ipanalangin ming antabayanan mu la ring taung mitutukan, manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing pamagkapilit ming gumamit karing panulung megawa, ban mapupus na ing pandemya king bansa mi. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingun karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu la kabulasan ning kaisipan at katawan, sikanan king karelang pamagtagulaling sumuyu, pangakambil ibat kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Manana sanang ing pamagmasakit at masabal mi para king metung at metung, ikabus na kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, at tairan na kami king pamagbayung bie at kabanalan. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, mabibie ampo magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Lukluk ko pu saglit. So, kaniting keldawan pu, gamitan ku ne pu antimong metung a chance magpasalamat. So, pasalamat ku ngan pu kekayu, karing sablang atyu keni, karing sablang makayantabe king live, manibat pa nyang diakonu ku miras keni, miordinan ku antimong pari, mibalik ku keni, at anggana king kasalukuyan. Uling sabi da pin, agyang e ku sabian, miras at miras ing oras. So, para pu king kekong kapabaluan, manyawad ku pung panalangin para kekayu ngan, uling milipat ku pu. Ngeni pu ing kakung tauling weekday mass, keni king pisamban maragul. Uling lilipat ku pu king Apalit, king parokya na pung San Pedro Apostol. At ing kakung last Sunday Mass, apin na pu king daratang a Domingo, at kaybat na ning misa ku kayaldawan a ita, muli ku pa mu pu't magbakasyun pansamantala king bale. So, kabang mumuli ku pu at magsadya para king tutuking assignment, Ing kakung pusu mangapmu ya king kekong lugud, panalangin ampon masabal. Uling king kekaban ning apat a banua, pigtiagan, liningap, at sinese yu ku pu. At balu ku nung makananu ya kadagul ing kekatamung pisamban, at mayayaus yang pisamban maragul. Itang ditak a lugal king kekong pusu, itang ditak a lugal kaniting pisamban a maragul karing kumanuknangan kapilan man. E da ko pu kalingwan, lagi da ko pung pangadi, kaluguran da kayu, agyang e yu maralas daramdaman. Lagi da kong pangadi, agyang nanu mang malyari. So, dakal a dakal a salamat pu kekayu ngan. At siyempre, pasalamat ku mu naman karing kekatamung malapatrun. Ing Santo Angel, ing Indu at kekatamung Reyna ning Santisimo Rosario, La Naval de Angeles, at iya pung mamakalulu, kambe ning kanakung ibpa, manyese king kakung bukasyun, i San Jose at i Santo Domingo. Balu ku pu, kaniting panaun dakal tamu miyayaliwang pigagap. Pero ngana pin sasabi ning Ginu, "Lumapit ko kanaku, ikayung kakabayatnan, at dinan da kayung kapasngawan." Learn from me. Learn from me. Nung makananu lugud, nung makananu mantabe, at makananu mas maging matatag. So, dakal a dakal a salamat pu kekayu ngan. Kasi pota sabian yu, e ku pu migpaalam. So, ngeni pa mu pu sabian ku na. Uling karing pigagap ku pu, king pamaglipat gamit, at king kakung pamagreminis, halus dakal ku akalingwan. So, tinake ku ne pu itang opportunity ngeni. Pero atin pa pung last mass keng Sunday, ne. Dakal pung salamat kekayu. Talakad ko pu para king tauling bendisyun. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ume kayu king kapayapan, dalan king pamanuli ing lugud at pakalulu ning Dios. Salamat king Dios. Para panatilian tamu ing ustung laut king bawat metung at metung, pakisabi mi pu, manatili tamu kareng puestu at panayan tala ding usherettes. Ituru da pu kekatamu ing ustung dalanan palual king kekatamung pisamban. Dakal a salamat pu. Pusu nang Jesus, malamat mamu, damdam ka sa karing mamaus, ibuklat me ing mal a pusu mu, kening inatbus mu. Mayumung pusu, pusu nang Jesus, mitmu king lugud karing anggang tau, takilan mo sa ring pusu mi, malugud keka, malugud keka. Pusu, pusu, pusu nang Jesus, mitmu king lugud karing anggang tau, takilan mo sa ring pusu mi, malugud keka, malugud keka.